Sero tokubwaterana nere Joshua Uta koeneke buna wikeire asensemo yebimanyererio ko kwariga nto cyake korwase county ya Kisii ningana yo goichania awase abamenyi bensemo ya Busiango Moneke ward ya Nyatieko ime county ya Kisii emambe ya rero baboka no moichano magega yo konyora omusao yomo aserieta Edwin Gisemba gesungetie nyumba mwaye korengana nabamate omusao yoni go betanete no murgioye akabaka gotama gentokero bakagerete bula nakyo kyairera owesungia kwaye korengana tato mwabo yo bwatama yanda manene nigo agania abasaye gosonde bwensi koenekya ekera bwato muchando gusanga naba mwabo eriyo konyora obokonyi bwa wanko muswat naluringe gochaga mubakwante mukondisyo mugondo gochana mate togende mwaye mate twachiwe twanya murangu uri uigoire uri gwasi chibando nchitarakire gisieri nendo umurangu irane twachi utumu umuranguga twanyora Gisemba esungeti twachaka gukura mwisiko mwabana bagete simi goro agantenga Gisemba ngakire simi onta iringo endara simama akare ngamutayoni gande bisi yake lakini ngotemande ngikoro ndole manganayo nanda kangakira gante yayo mugakona na mutumire guchiororo oikiro nyore nyombere wasi mondo taye nyumba ishwe nene babwate no murugiyoye bagosane to no murugiyoye akagenda bona atakitairane morugio yakanga ono ntokomanya na kiagereta gatekie pwegere ndeye gatambo kerekyo tanya gototebi kende lakini atebeti baiske bamwabongo muntu sungusungu naro kumutishira maisha ngangu murigyara muite oyo bwato mongino ebono iga chengi wetu bobesana omuntu oyo kumutianera yani togosabanga nera icha tebe kyara kumutianera onyo konyoiriro mongino oyoye tare kumuteyari yo monga nkya kumutianera bana baranyoro mwana yawo bweto bugima bwae akaratigeru rusiaro gesunte kanagi achira senke yane story mwana one yani tara getari rende yansi mnori bwate mechanda menana yale tukagara anganye masababu cha senke nilijanda linana mwana urenge ntorobo na ndu lengo kwasemelio konana goche senke yane ndwensi nyoriro bokon tabo bisankoro ya ime atebi musani oe ekara atebi musani oe nabiko nyarikana musani ya motebi kerengera liana chire nabokira abe